Y Daten Ddieflig Ddrwg gan Morgan Tomos. Un tro, roedd taten o'r enw Delith. Delith y Daten Dda. Na. Delith y Daten Ddiallus? Na. Delith y Daten Drigarog? Diolchgar. Ddigri? Na. Delith y Daten Ddieflig Ddrwg oedd hi. A'i bryd ar fod yn frenhines ar y byd. Ww, un lem oedd hi, llawn egni a'i dannedd miniog fel drain a'i cheg fach fain yn gwgi. Ac o, dyna awch am rym oedd ganddi, grym y frenhines, meistres y byd. Galwodd ar ei byddin, dewch ynghyd, a'i hudo gyda'i harthio blin. Gwai rhai mewn cae, neu hyd yn oed y goedwig, mi sathraf nhw dan draed yn ddig, ac am y rhai a drigau ar y mynydd, chant hwythau chwaith ddim llonydd. O, na chant, byth fy myddin. Rhai taro pob tŷ, ymladd ym mhob neuad, rhoi pen ar bob pentref, trechu tref, ac i'r ddinas dof a dinistr y daten. Roedd ganddi fyddin ffyrnig o domatos, eiddfed, coch ac arfog. Nid fel y tomatos arferol addfwyn a diniwed sydd i'w cael mewn siop. O na, roedd y rhain yn rhai cynddeiriog. Tomato! Tomato! Dyna'i cri a wir i chi, roedd y daten wedi dotio. Tomato! Tomato! Dewch fyddin, meddai hi. Dilynwch fi, rwy fi ar dan ac ni all neb ein rhwystro. Gan sathru traed a bloeddion groch, tomato, tomato. Dros y cae agosaf aeth y fyddin goch, a chreir fath stŵr a thwrw fel na welodd neb y tarw. Tarw di Cymreig oedd hwn, a golwg wyllt a gwallgo neu osgo. Pan gafodd fraw wrth iddo weld ar wellt mor wyrdd rhyw flanced goch yn meiddio teithio'n heirllig dros ei gai, a dyma ri, a roddodd. Tarodd y llawr a'i garn gan godi baw, a barnu'n syth mae nawr ac yntau'n gawr mor fawr, roedd yn rhaid rhoi paid ar haid o flanced goch. O ie, meddyliodd y tarw. Os oes rhai o'r farn mae gwair fy nghau o'r lle i grwydron braf a mynd am dro, mi a fi yno i'w cywiro, a chan rio unwaith eto. Dyma'r tarw'n rhithro'n syth a tharo'r holl domatos. Yn amlwg, drwy sarni, bydd tarw'n barnu, ac wrth chwifio'i gyrn fel hyn, rhoddodd y tarw strach go iawn i'r fyddin goch. Ac nid ar chwarae bach, mewn fflach fe luchiodd pob tomato dros y clawdd. Gwaith hawdd i gawr o darw mawr. A glaniodd pob un milwr coch yn boenus ar y llawr. O, domatos drian! Roedd y tarw'n drech na nhw. Pa bynnag faint ei sgrechian. O, ac a, ac aw! Ond beth am y daten ddieflig ddrwg a'i bryd ar fod yn frenhines ar y byd? Dyna wyllt oedd hi o weld ei byddin yn sgrialu. O, dwi'n difaru nawr ei harwain hw dros gai lle trigau tarw nad ydw'n ddigon mawr i'w drechu. Na ddigon dewr y chwaith. Dyma'r daten yn teimlo'r ofn, yn troi a cheisio ffoi. Yn aflwyddiannus, daeth pen y tarw mawr i lawr a chyda blaen un corn fe'i pigodd hi ar ei ffenol. A'i thaflu dros y clawdd. No! Ger llawr cae fe safai ffermdi clud a'i ffenest ar agor. A thrwy'r ffenest hon, aeth hi gan lanio yng nghanol. Beth? Pentwr mawr o datws. Deg taten, a bod yn fanwl gywir. Aha! Meddyliodd y daten. Dyma fyddin newydd. Dewch datws diog! Deffrwch, dwrdiodd hi. Dilynwch fi a magu parch a throi i fod yn datws drwg fel fi. Hi-hi, mae'n rhaid i ni orchfygu. Ond tatws at swper teulu oedd rhain, ac mae pawb yn gwybod beth sy'n digwydd i datws. Pa
bryd, blwyddedd y daten, please paid ymlicio fy merwi a fy malu. Ond dyna'n union beth i gwyddodd. Cyn bo hir, nid oedd y pentwr mawr o datws na'r daten ddieflig ddrwg yn ddim ond stwnch tatw mash. Criodd y daten. Be sydd wedi digwydd i mi? Mae fy ngobeithion ar ben. Yna. Gwelodd ddwy sosej fel cyrn yn codi o'i phen. A dyma hi'n synnu a chrynu a hel syniadau slei. Rwy'n gymysg a deg, ac wedi cael fy atgyfnerthu. Nerth deg! Nerth deg! Nage! Un ar ddeg, y deg a fi! A gwai pob gelin, rwy'n gawr yn awr, mae'n bryd i mi wneud drwg i'r byd. O na, rwy'n bryd, yn bryd o fwyd, bwyd blasus da. O na, nid da, fy mywyd, mae rhywun yn fy mwyta. Oblegu daeth y fforc a'i chario hi, gwerth deg, na, un ar ddeg. Tamaid wrth damaid, draw i'r geg i'w chnoi. Digon teg.